Pamiarsa, ngawit limbaknyane COVID-19 nedunang pangrauh wisatawan ring genah wisata Taman Ayun Kabupaten Badung. Pikobet puniki janten daat ngamocolang manajemen Taman Ayun, santukan pendapatan Taman Ayun tedun ngantos persen. Pengelola objek wisata Taman Ayun, Made Suwandi, nlatarang, daweg limbaknyane COVID-19 ngawinang pangrauh wisatawan asing wiadin lokal ring genah wisata Taman Ayun Badung tedun ngantos 50 persen. Sadurung COVID-19 ne limbak, araina rata-rata sida madol 1000 tiket. Kawentenan 1000 diri inucap, luire rauh saking wisatawan asing 12 diri miwah domestik 200 diri. Sasampun COVID-19 ne limbak, pangrauh wisatawan asing tedun, wantah makata 500 diri arahina, sane rauh saking panegara Prancis, Jerman, miwah Jepang. Akehnyane pangrauh wisatawan domestik, wantah makata 100 diri arahina. Ngantos mangkin, genah wisata Taman Ayun durung mikayunin antuk katutup, taler kantun sida nrima pangrauh para wisatawan. Jumlah kunjungan dari objek wisata Taman Ayun, saya selaku pengelola, atas nama pengelola, tingkat kunjungan sekarang agak menurun, 50 persen lah. Kalau sebelum ada situasi yang begini, jumlahnya per hari itu 1000 orang. 1000 orang, yaitu asing 800, domestik 200. Karena situasi yang begini ini sudah menurun 50 persen. Nah, sehingga pengunjung asingnya itu 500 orang per hari. Terdiri dari, ya, Prancis, Jerman, Jepang, itu aja lah. Kalau domestiknya 100 orang per hari. Sehingga totalnya per hari 500 orang pengunjung. Pungkuran, kaptiang pinyungkan COVID-19 sane sampun limbak ring makudang-kudang panegara, sida gelis karuruhang pamargi, mangda pangrauh wisatawan ka genah wisata Taman Ayun sida mawali degdeg sakadi daweg riin. Dewa Krisna, Bali TV.